durung. Ya wis. Ane janjine beneran beli sih. Bener maning. Aduh. Kayak durung percaya kok. Mai kadede salawase. Ini kurang liar ya mah. Bos. Durung percaya kula ning janjine sebab durung Arefan ana buktine. Ayah Kurang apa? apa sih? Kurang apa ya? Semene sayangi. Kurang apa ya? Pengen apa? Bener. Benar. Dudu emas sing Bos kopi. dipengeni. Ayah Al Dudu dunya sing dijaluki. Ada apa? Pengennya disawer bang. Padahal mah Ayah Akbar ku bisa nyanyi lagu kian Ane takon desine jaluk apa? Bocah kaya. Ayah Akbar dikodok boleh. Ya, boleh, Ayah boleh. Udi Ya, boleh. Ces. Desi mau ora jaluk sing akeh-akeh. Pengen disawer berong juta. Apa sampean bener tresna sunat pasrah digawakan. Bos kapal api Ayah Dani Goyang bos Ayah kuliner. Akbar Oh, pengen bos 2 juta kuliner. gue aja. Ayah Dani Ayah Akbar bos Revo Ayah Udi. beli bakal Ayah Akbar. Masa iya sih? Apa supaya? bos Udi Sumpae sugi Sugi Bareng berjanji muka disakseni Gusti Ayah Akbar sing maha suci sapa sing sulaya awas kudu nerima cobaane kang kuasa. Tapi nek masih durung percaya kula ning janjine sebab durung ana buktine. Arefan Yang kurang ya yang kurang. Semene gantenge Iya. pengen apa? Abah Dani Pengen sawer maning. bos kapal api Pengen sawer maning ini bos bos apa kapal ini? api Apa pengen brio kuning? Ora paneko-neko desima. Apa pengen peruk? Pengen nema urip tentrem bahagia. Pegel pusing baik nindas. Bos, dikodok. Bos Noni Ayah Akbar. Iya. Bos Wipi.
Wipi juga. Bos Wipi, Bos Wipi. bakal beli bakal bohong Terima kasih banyak. Ini bos apa ini? bohong kakang Bosan. Sarwa Bos Wipi. pae edan Bos Wipi, Bos Wipi. Yuk bareng-bareng janji, muka disakseni Gusti Maha Suci. Sapa sing sulaya, awas kudu nerima dicobaan tetep durung percaya masa sih no kula ning janjine sebab durung ana bukti kurang apa semene gantengnya pengen apa srok ngomongan bae pengen disawer maning beneran Resima ora bobat. Ayo di CS ayo di CS iya iya landasan ayo Akbar. Ayo Akbar maning jare. Apa sampean bener tresna sudah pasrah jualan rasa ayah Akbar. Bos Wipi, halo. bakal beli bakal Bos Wipi, bohongan Bos Wipi, Bos Wipi, yen Bos bohong Wipi. kakang Bos Wipi, sumpae Bos edan Wipi. Yuk bareng-bareng janji, muka disakseni Gusti Maha Suci. Sapa sing sulaya, awas kudu nerima. Dudu emas sing dipengeni, boleh jawab apa no dudu dunya sing dijaluki. semene sayangi pengen apa Orang pengen apa-apa. srok ngomongan bae Bos Wipi selagi lagu, ayo Udi selagi